Ko yo den kicekkan untuak urang nan suko-suko asuang pitanah. Ha, madu domba, bacakak urang gara-gara muncuang itu. Ha, yo ka kau den kicek bala, ubah-ubah lah tu. Ha, indak kawan kau, kau asuang pitanah kan, kok jo lakinyo ge bacarai urang dibueknyo. Urang badiak kakak, ha, madu-adu domba kau, ha. Ha, kakak kau jo bininyo beko-koa kau adu domba, bacarai urang kau buekkan dek jaleh. Baa iduik ko bantuak tu bana bala. Sanang ati ko urang ko bacarai, bacakak. Sanang ati kau asuang pitanah ko tu a, muncuang ko tu a. Ha, diagiah urang ko pisang, tibo di urang ko a lah manjadi kolak, kau buekkan bala. Tolonglah ko baubah ko bala. Nak sanang se iduik ko mancaliak urang aman, damai, tentram, dan sejahtera, do ko dapek urang ko di kau yo. Ha, parang naknyo, parang dunia katigo naknyo, baiak bakawan, baiak barumah tanggo. Utak, isi utak kau tu, tolonglah kau ubahlah bantuak-bantuak tu lah parangai kau tu bala. Tukang adu domba bana kau ko, pandai mangicek, muluik mangicek, duduak ko ah, baurek lan cirik ko tampek urang kau dangakan ko ah. Ha, apo rasio urang, apo aib urang, beko lah kau sampaikan ka urang tu. Kok tau bana kau rasio jo aib urang tu, ancak antok sen kau, jan kau sampai lo ka urang tu. Ah, bacakak urang jadinyo, bacarai-barai urang kau buekan, bala sanang ati kau. Baa isi utak kau tu, baa kau dapek urang ko, kau dapek dunia ko parang katigo kau buek nyo. Ha. Beko den lakak kapalo kau, kau jo balok ko. Den ambiak sapu ko baliak ko, den lakak kau ko. Ndak sanang-sanang ati mancaliak urang nan damai urang saketek ko, ndak ado urang kaluarga urang bacakak kau dapek di kau urang ko, ko batangka se sadolah bacakak. Ha, pandai kau masuang-asuang manambah-nambah kecek. Kau ubah lah tu bala, lai tarang di pangka turiak ko. Yo, yo, kau nan kecekan. Sanang ati kau, mancaliak urang bacakak, laki bini bacakak, badiak kakak bacakak, bakawan. Sanang sangaik ka sanang ati kau tu. Tah apo lo kepuasan tersendiri kau buekan model tu. Kau dapek urang ko parang ka dunia, parang dunia katigo kau buekan. Sanang ati kau, kalau ado urang bacakak badangakan tu. Ha, icak-icak manyapu. Ha, icak-icak manyapu kau batambah-tambah sapu bagai lantai tu lah barasiah. Ka magiah mandanga, apo ko? Mandanga kaba. Abih ko kau sampai lo ka urang ko. Bacakak lo urang kau buekkan. Ai, duit kau ko, tolonglah kau ubah ko bala. Ndak salasai duit ko, ko den puruan tang ka sapu ko. Kau tarang di pangka turiak ko tu bala. Kau ubah-ubah lah tu. Jan sanang ati kau madu domba urang. Ndak elok tu doh madu-adu domba. Kok tau kau kini ko aib eh, rasio eh. Ah, cukuik sen kau nan tantu. Kok ado urang nan curhat ka kau kini ko, ah, tentang masalah eh. Tentang keluh kesahnyo, jan kau sampaian lo ka urang. Ha, nyo nyabuik si A ko ah. Ha, disabuiknyo ka ko iko, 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 ha, kau sampaian lo ka si A tu. Tu bacakak lah nyo, ha, parang lah nyo, sanang ati kau tu. Tah lo kepuasan tersendiri di kau tu bantuak-bantuak tu. Ndak salasai duit kau model tu doh. Baa lah kau paja utak eh ndak do doh. Lakak eh balok kau, kau bala. Sanang madu-adu domba urang. Iduik kau tu, tolonglah kau ubah tu bala yo. Beko den kunyah utak kau tu beko. Den lakak jo balok paja surang ko.